Ya, hunting. Tanggal berapa sekarang, Den? Hah? Tanggal berapa? 3 April. KRN tahan sinyal. Masih merah. Oh. Jarang-jarang ya ketahan sinyal. Kita ngalamin di sini. Berarti di depannya baru lewatin kereta, Den. Jalan udah. Sinyal masih merah. Ada kereta dari timur. Apakah kereta api Manahan? Masih merah sinyalnya. Ya, suasana pagi hari di Pulau Kapal Bekasi masih lancar. Ini depan Makam Pahlawan Bekasi. Sinyalnya juga masih merah. Ya, sinyal udah kuning nih. Bisa berjalan perlahan. Ini kereta api Manahan.
perumahan yang juga masih tertahan sinyal di sana.